hahaha, gimana yang harus lawan aku? Aku kan kuat. Oh, siapa bilang kalau tidak ada? Jurus berhentikan waktu. Hahaha, aku cuma segini. Siapa bilang? Aku sampai lupa itu. Memang iya. Sini kasih tahu aku. Sini. Haha, cuma segitu. Siapa bilang kami juga bisa bersilat? Astagfirullah. Kau pukul aku? Tentu bisa dong. Hahaha. Silang kami. Astagfirullah. Kau tadi mas. Jangan aku ya. Kata. Oh, jatuh. Tidak mempan. Oh, hahaha. Tidak sudah itu buat serang. Aku lempar. Aja. Wah. Masih aja sangkut. Masih aja. Kau ternyata buat ini. Buka. Haha. Dah. Ceritanya lagi diikat di. Lepaskan. Tak boleh jadi, terus berubah jadi dinosaurus tidak, kenapa tidak bisa kakak senjatanya kayaknya itu ada ketukan segel. Ya, emang benar. Kalau kalian ini tidak bisa berubah lagi, hahaha. Jurus pedang. Ya kena. Ternyata dia bisa mengenai